Haimena je tingchu ma i zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai kerukeu zie 3 tingkum kum 2023 keringmai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka i ne Zeme ku gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei. Indiaram kedei ge naikum tingkum kum 2023 kum ge RBI bankme ne changna lesi ze teitatew ta ra zai changna lesi ze chauchau gume tai ge lamei chime leine ze bank ge teiwang kam gai ra hangge penui ne pehî pei gaibe be sai sui ze mina kekieme ne RBI bankme ne rang gaibe be sai sui ze bank ge ze teiwang kam gai de lei. Kane lesu du chuna de kechangbe du chi RBI bankme ne pehî ze di gaibe gene nzu ze tet ti ze bam lesu changna lesi ze RBI bankme ba ge ze wangchang gai mak ze bam bi zai wang kam gai mak ze bam bi be ziegene RBI bankme ne bam kecham kechambe bam ge changna lesi ze teiwang dui gai ra hangge penui ne tinggeu gai kakdai de lei. Zai tat tibe hebaikeu hezie 31 riâ kechangbe anui ram de India kedei gu RBI bankme ba ge ze changna lesi ze 97% riâ gum ze wangchang de lei ze kacheu de lei. Kane lesu chuna riâ kechangbe du aize RBI bankme ne rang ze 97% ge ze 3% zane lame lamui de lei ze kacheu de lei. Zai chuna riâ kechangbe du chauchau gume tai ge lamei bane RBI gu office ge du peidau dui zai chirun mak ze post gene du changna lesi ze peidau dui lei ze kacheu de lei. Zai chunage RBIme ba ge wangchang gai mak ze kechak rangkâng bamme zene crore 1000 riâ gumbe changna lesi ze helame zai hechai ki ramme ge lamui re lei ze RBIme ne pe gu data ze pelane rangchi gai kakdai de lei. Zai changna lesi ze chuna riâ kechangbe du chau gume tai ge lamei RBI gu office ge ze peidau dui zai RBI gu office ge mak kaina post gene peidau dui lei kacheube ze du haimena suage chitau gai de lei. Naikum tingkum kum 2023 hebaikeu tat tibe keu ge Indiaram kedei gu centre governmentme ne GST ze pekeu nsangne collection tewbe ze 13% collection zai kechak rangkâng ze kie ze wang de lei ze kacheu de lei. Zai tat tibe hebaikeu ge anui ram de India kedei gene GST pelane collection tewpatbe crore 1.72 lakhs ze collection tewpat de lei ze kacheu de lei. Zai aize 1.72 lakhs crore kechak rangkâng GST gene collection tewpatbe ze aize tat tibe hebaikeu ge du anui ram de India kedei ge ze GST lam gene kechak rangkâng ze wangki kesang ze wangbe ge pasenabe ge lamui lei ze kacheu de lei. Zai anui ram de India kedei ge 1 lakhs crore peirei ze GST tat tibe ze ki lu seruk riâ gum ze chang de lei ze sa lei. Anui ram de India kedei ge naikum tingkum kum 2023 hebaikeu ge UPI transaction zai UPI gene kechak rangkâng ze online gene langtat langwangbe ge teitatewme ze mina chunage ki kesang de lei ze kacheu de lei. Zai tat tibe hebaikeu ge UPI transaction zai kechak rangkâng ze lupat lugu kaibe mina pelane crore 1141me ne anui ram de India kedei ge tat tibe keu hebaikeu ge ze kechak rangkâng ze lupat lugu kai de lei ze kacheu de lei. Zai aize UPI transaction lam ge ze chunage anui ram de India kedei ge pelane UPI du ze teitatewme 1716 lakh croreme ne aize UPI transaction du ze UPI du ze teitatew ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chunage anui ram de India kedei ge tat tibe hebaikeu suge pekeu bambe keu gene tat tibe keu hebaikeu ge ze 8% riâ gumbe aize UPI transaction du ze teikau du kime keu gai de lei ze kacheu de lei. Zai chunage aize UPI transaction ze anui ram de India kedei ge teikau du kibi kibi ra ge nnum gai lei ze sa lei. Pelam zane anui ram de India kedei gu body pei Prime Minister PM Narendra Modi aize UPI du ze anui ram de India kedei ge teitatewbe runne mak ze hela country ge du teitatew ra hangge mpau tat ze lamui zai chunage aize Bangladesh ge du tei ra hangge tew gai zai chirun mak ze Thailand zai ngkau kumi pe gu country kecham kechambe bam ge du tei ra hangge anui ram de India kedei gu Prime Minister PM Narendra Modi ne du mpau gai kau de lei. Nzimai tingnaimipui ge anui ram de India kedei menai Bangladesh kedeime kakge ze lungtuâ lung di ra hanggene kecham kechambe develop kecham kechambe project kechum du ze inauguration tew ze Prime Minister PM Narendra Modi benai Bangladesh kedei gu Prime Minister tew ze bambe pui Sheikh Hasina ne inauguration ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chi project kecham kechambe inauguration zai kechum project kachibe zai development lam ge ze project kachibe ramme inauguration tew gaibe ge ze kena zane railway project lei ze kacheu de lei. lei. Zai chunage anui ram de India kedeime nai Bangladesh kedeime kakge gari tiebe mpuiki kedibe zai mpuiki kibe ze su helak dai gu de lei ze sa lei. Ndamai tingnaimikpui ge anui ram de India kedei ge Navy sipaime ne Bay of Bengal sungkling kedibe ge ze BrahMos missile du ze kap heda ze zai firing ze tew heda gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize BrahMos missile ze chige penui ne Navy sipaime ne tew heda ze zai tew heli ze chige kap kaibe ge ze success ze ngau zai kengamme ze ngau de lei ze sa lei. Chunage anui ram de India kedeime keraibe ting Navy sipai tew ze bamme mina hang tesetme zu ze Qatar kedei gu hetu rambe kime ne penui du ze tewche zai penui keringbe ze tew ngga ra hangge order pei gaibe bechâng ge anui ram de India kedeime chige keraibe ting anui ram de India kedei ge Navy sipai tew ze bamme mina hang tesetme du ze nri pa ra hanggene chunage kuai kuaine zai minte minte tew ze heta ze tewtat che lamui lei. Kane leuse du chige Qatar kedeime ne anui ram de India kedei gu Navy sipaime mina hang tesetme du ze tewtat zai penui keringbe ze tew ngga ra hangbe pehî zene lang sekui zai hezie sekui runne de lei ze kacheu de lei. Zai aize hezie sekui lungki ge anui ram de India kedeime ne heta ze tewpat zai penui du ze nri lu na nri lu da zai nri lak ti zai nane penui du ze chi Qatar kedei gene penui keringbe ze tew ngga gai gu de lei. Kane leuse du hezie sekui lungki ge ze chige Navy sipaime mina hang tesetme du ze anui ram de India kedeime nri pa ra hangge tâtewbe runne mak ze United States of America, America kedeime du zai Turkey kedeime du penui du ze nri pa zai nga pa ra hangge India ram kedeime du ze nga ha gu lei ze kacheu de lei. Zai chuna aize hezie sekui lungki ge ze India ram kedeime chige Navy sipaime mina hang tesetme du ze nri pa dui gu mei nri pa lak gu mei bane sanchi lak rei kane leuse du chunage heta ze tewtat che lamui lei ze kacheu de lei. North East Assam State ge National Park i kakesangbe bam Kaziranga National Park ge ze chunage anui ram de India kedeime runne mak ze hela foreignme ne du ziemmena ramme ze zai tourism lam gene teki wang zai tebei ze tewwang chu dai de lei ze kacheu de lei. Zai chige ziemmena kedeu kedeube gene teki wang zai tebei tewwang zai tourism lam gene teki wangme ramme ze Kaziranga National Park ge ze hepuâ ching ge chu gai nei zai hepuâ ching ge mâdau ge du chu gai mak pe ziegene chinggumme ge chu gai lu zai chirun mak ze tourism zai pelui i kakesangbe ramme pi ra hanggene chunage Kaziranga National Park ge ze wangchu dai ze lamui de lei ze du sa lei. Bihar State ge ndamai tingnaimikpui ge hedui henei kedibe kedet tat tibe gene mina hangchumme penui keringbe ze ga gai ze mina hang kereu mengeume du chunage peu lak che lamui rei lei ze kacheu de lei. Zai Bihar State ge aize Saryu ngeuki ge ze chunage NDRF gu team zai chirunne mak ze SDRF me gu team ze search operation tew ze chige mina hang kereu mengeume du peu lak che bamme du ze peu ze zai rescue ze tew ze lamui lei ze kacheu de lei. Namai kerukeu zie kechum tingkum kum changna ze ngkai kechum keringmai chu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnaimikpui nsangne video du nchâ ze pi gai bambibe ziegene tuan di de lei. Haimena chu kelum de lei. Zai video du ze share ze du tew gai ra hangge kiam gai de lei.